Tere, minä olen Maiken, retseptisaatlist ja tänään mul külas Rasmus prooviringist. Täna teeme siis Rasmusega pokkiroogade challenge'it. Mina kasutan selleks mamma ägedaid pokkiroogasid. Ja Rasmus saab teha meil ise voki, mis me oleme talle välja valinud. Ja vaatame, kumb siis kiiremini valmis saab. Mida ta teeb seda? Nii, teeme võidu või? Vaatame, mis võitsub. Eelnevad teriyaki aroomid tulevad esile. Kohkamiseks aega 5 minuutit. Oota, aga meil on üks pain. Ja sees see meid. Alustame. Okei, läks! Näe, küll, lauk prügikastid. Sa alustad sellega, et sa pead õli sinna peale, see on sinu oma. Ma viskan kõik prügi laua peale sobib. Ette vastu. Ma ei saa sinna mingi tuleohtlik kala, ma ei saa sinna prügiagi teha. Porgand ja kohtlikud ei ole. Näete rahvas, kui te tahate küüslauku hästi avada, saate noa lapiku küljega vaid natuke peale, ots maa ja juba koorub, ja juba koorub. Mis küüslauku aroomid? Mina pean seda 2-3 minutit vokkima. Kaugel pole juba. No mul on üks küüslauk poole peal. Nii hea, et sa saad juba kõiki neid asju teha, erinevalt minust. Ja nii ta kaotabki. Mul oli hoopis ette tehtud see koht, kus seda murda nii et... Milline mugavus! Nagu mul on praegu mugav! Kõige hästi mõnus tükeldatud... Tati pritsib tuust välja vajapäeval, ikka juhtub. Ma ei saa mul ära, et sõrmed hakkad värisema, mul on pinge liiga suur sinna. Unbelievable. Mis kell on? 16 ja siin pole väga pehme. Ma saan juba serveerida. Cool. Ma saan sibulat koorida. Tees, et sibul leiutati aastal 1448. Ja see kõige peale teib... Kui sa loed sibula rõngad kokku, siis sa tead, kui vana see sibul on. See sibul on 15. 5 minutit, palju kell on? Kell on 5 minutit hiljem. 2000 years later. Noh, hakkab valmis ka saama. Ei, no mul see paprika ja nagu haudub on ju natuke nii. Ajame paprika higist. Pange kindlasti ka kastet juurde. Kaste toob maitsed esile. Või matab need täielikult. Kulga poole juba pörbeb seal. No, kõle. Kes ütles, et kartsinogeensed ained on sulle kunagi kahjuri kudanud? Oota, ma pole soole pärt sinna. Oh, rose peppuri. Kui soole ei ole, siis me saa maitsed esile tuua. No lihtsalt kõhiviljad. Kõle, küüslaugused ja porgalised köögiviljad, lihtsalt nagu. Ja lõpetse mingi 20 minutit tagasi oma voki. Ma tea, äkki tahad siis seda teist ise proovida. Arve ära, mis maitsega minu voki roovil. Leige teriyaki. Ja teine, mida sa lubasid pärast teha. Aasia barbecue voki roov veiselihaga. Mis väise? Vaid.